guys, silo bike tala dokké kumrík sudung nolum appíngém ngoluk NMJ Vlog YouTube channel sopé. Silo asin sé aipé mépon dung, kapéna émílo nolukké lopé aipé mépon kobor ko bipé émna médung. Aru ngolu silo okolop gídun, okkom ikap gídun, kapil gídun, kinam légapé. Nolu video sém kala dutok, thumbnail dém kala nolu ajar kindungai pébong ngolu okkom nupé émna méduji. Jodi kinmara mílo video sém end op kala dulang, skip mapé, skip mílo nolu kobor dém aiyopé kinnamai, gotike aiyop kinnam légapé video sém skip dan mapé kala dutok. Guys, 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 finally ngolu gípítakbong kapin jega do lentagaji. Aru nolum ngolu exciting né kobor ko lubiyé tagai. Édé kobor dém ngolu sobíng lubiyé. Sé jega so. Réngam nolu ngolukké channel lo ngoluk ao omoko donamém kala kadere gadu émpila ngoluk next video do ngoluk Polo Takar émpé unjon suné Mising singer annyi goglíktung. Odokké biyégom gíyébom na ngolu agomém bitung. Odokké édé video dém panam légapé ngoluk channel subscribe bitok. Odokké appíngém lang kapoyénam légapé bell icon dém dobai bitok. Singer annyi roise ngoluk Mising somaj lok aipé mébom sunam, aipé nitom mojo molamné. Médíné taniyém mépodom nitom molané, kabrin taniyém yirdokupé nitom molané, aru bikhekke mímbír rok asiném royuk royuk dopé nitom moné. Ngolukké Surjo Bhaskar kai bí. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। रुको ज़रा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। Poba Gourob kai. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight oil. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.